uues radaris. Ei ole võimalik seda toppida lihtsalt kuhugi vaiba alla. Poola presidendiga juhtunud lennukatastroof võetakse uuesti uurimise alla. Hauad kaevatakse lahti, kaasa arvatud presidendi oma. There's the turtle leg with the body of president. Juhtunud avavad president Ilves, Rootsi endine peaminister Carl Bildt ja paljud teised. Vaadake radarit homme õhtul kell 8 Kanal 2.